bağalı olsa. Sonra ayıp atmış şimdi doşlu kattı. Ayıp sen kapıya kattı görmeyken neşe yıl oldu o ya. Главный приз 25 килограммды қан кімге бұйыратын қазір көретін боламыз. Осы мына жақта қыздар біреудің биыл варенье жейтін жемейтін анықтап жатыр. Кімнің варенье жейтінін көреміз. Нөмірі менің қолымда 30-дан былай қарай 40-қа дейін. Так. Кім варенье жақсы кеп тұр биыл? Хабарласыңыздар менің қолымда еш тұр. Нөмірі 36. Номер 36. Саламатсыздар есіңіз. Мақпал, бұндай жетістікке жетем деп ойламаған шығарсыз, да? Ойлаған жоқсыз. Бақсыңдар, жұбайыңыз ба? Жылап келеді, ондағыз ба? Жыламаңыз, жыламаңыз. Иыққа сал, иыққа, иыққа сал. Сал, сал, иыққа. Фото түсірме. Hoş geldiniz.